Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqcif ciqcur-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiq-awq. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Uqcif ciqcur-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiqhaw, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv deuq khawf, naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr lavcawv-eu lavcoeq-eu gar mr-eu garkawv par maeq tawq ma de. Iqnan khawf yaef jeq maeqnaeq ma. Tiqjeq-aq, naef Saqdaq guiqlanq saflar paw maqbi huiqlarni lavcoeq-eu mae. Teubaqda nae jan-eu lafkhoer nae Kalizaq deuq-anr lavcoeq luf-eu naef Saqdaq-anr, Miqyaer-euq keuka, Miqyaer-euq micaer pyeuf-eu Miqyaer-euq dawq nae yadeuv mae. Maqmawr nya gar uvlanr luf-eu khaiq duidui-eu naef yawsanr deuq-anr yadeuv mae. Yanrcuini ghae-eu zir heuzir-anr dzoeqdzaq luf-eu mq khawr-eu mir yawkaq-anr jawr-eu deuq-anr yadeuv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq-aq, naef tsawrhaq-anr uvler-eu mae. Tsawrhaqzaq-anr lavshaq lavyanq-eu lavnar lavgawr-eu mae. Naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr lavcawv luf-eu mirnae, Yeqsur aqdui-anr gaq-awr, aqyawf jawrgar kharlar-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr kakhof naeq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 24, yawhuiq 4 yawnyir 24-anr hawsher. Yeqsur tsawrhaqzaq-anr cawba nya-eu kakhof nya-eu garkawv, Surliv mirkhanq khanqlanr ni-anr gaqdoe-ir-awr, pyaq-eu tsawrhaq deuq, nargawr ghawqmya jeq baw-eu tsawrhaq deuq, naef ur-eu tsawrhaq deuq, mawrbawq sheu-eu tsawrhaq deuq hawr-eu, kuirshir lafshir shir-euq tsawrhaq deuq, Yeqsur jawrgar sheuquiq lavtaq-euq mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr mawr ngae, ghawqshaq gaq-awr nae pyaq-eu deuq-anr lavtaq naeq, nargawr ghawqmya jeq piluf-awr, narnar-aer shaqluf-eu deuq-anr khawf lavtaq naeq-awr, naef ur-eu tsawrhaq deuq-anr khawf naef taedov naeq-awr, mawrbawq coq-eu deuq-anr khawf mawrbawq bi shawrlar-awr, kuirshir lafshir shir-eu deuq-anr khawf lavmuiq naeq-awr, garma bi can nyalar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, Yeqsur-aq, aqdui tsawrhaqzaq-anr arnavni gaq-eu nga. Heu navmaqtser aqdui-anr par gaq naeqlaf-eu jeq-aq, aqdui naef-eu zaqkhav geufluf-eu 10 jeq yar jeq-anr bibuq ir-eu gharduq, aqyawf-euq zir hawr-eu aqyawf-euq ghawrmawr damq naeqlaf-awr lawrdan shirdan naeqlaf-eu mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq buq ir law ir nya-eu garma dan-eu gar naef Saqdaq nuikhanr maqshir-aer aqdui-anr muir-awr khaeqluf khavluf lavcawv luf-eu mae. Naef-eu nuikhanr arnavni doe-awr arnavni dof-eu nga. Aqdui-anr nargawr bibaw binar bigawr-awr, tsawr uq bi uq mawf, mawrbawq bi coq lar, lavpyar bi pyar, paeseur bi sheur, ciqdui bi nar, naef yawjawf tsawrhaq-anr urler urler-aer lavshaq lavyanq-awr lavcawv luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr maqghoe nar, heudeuq dawqtawvluf-anr buq ir-eu garma maqdanr-a. Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tiqjeq taef-aer shaqyanq heudeuq dawqtawvluf-anr buq ir law ir nyani cawba nya-eu ghaq Yeqsur Kali taefmae. Yeqsur aqdui tsawrhaqzaq-anr arnavni ghawqshaq gaqnaeq laf nya-euq nga. Maqgaqdaqlar laer kur-eu Maqli tiq ghaq-euq lafkhoer naef 7 mawr anrler taq-euq Yeqsur nae taedov naeq-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf Yeqsur-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan nar, naef yawhaiq deuq-anr aqdui maqya guv-a. Yeqsur-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan-eu jeq-aq, naef yawsanr yawhaiq deuq-anr deuv-eu yawmuiq-eu keuka mae. Ghaqkhaer yawhuiq 8 yawnyir 7, yawhuiq 8 yawnyir 7-anr hawsher. Yeqsur-anr jan-eu Pirlirpuv laer kur-eu tiq ghaq, Saqmaqliv mirkhanq lafkhoer jav-eu meuq tiq meuq-anr le-awr, guiqlanq dawq maeqler ngae, aqyawf maeq gar narhaq lar-euq deuq tiqpav na deuq lafkhoer, naef yawhaiq yawsanr, yawjawf yawsanr ur-eu gurgur-aer dov-ir-awr, kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq ghawqmyani muiqlar-awr taqler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef yawhaiq yawsanr aqdui-anr lavcawv-eu laer sanrluf jawqluf khawf, aqdui Yeqsur-anr zifdan ni jan-iq taq nar, aqdui-anr maqghaq lar nya-a. Aqdui jawrgar nae yacaev dov-aer taef-a. Smr jeq tiqjeq, yawsanr deuq-anr Miqyaer nae khawf bimq nya mae. Yarkhaq dar-eu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 23, yawhuiq 9 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, Aqbirmaqlaer hawr-eu Seqkmq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq tiq ghaq tirghaq muirni Miqyaer nae janrnaeq-awr, aqyawfmaf Aqbirmaqlaer-anr puiq-eu mae. 1 Sanqpaq yawhuiq 22 yawnyir 20 hawr-eu 23, yawhuiq 22 yawnyir 20 hawr-eu 23-anr khawf hawsher. Sanqpaq Aqkhav Girlav mirkhanq-anr jav-eu Lafmov meuq-anr guirdeuv ler ma laer, Yurdav sanqpaq Yeqhawrsaqpar-anr cawq ngae, le nya taef-a. Nawr khardan lar ngae le ma. Aerkhawf, nawr Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr jeqhuq narhaq-awq laer aernaeq-awr, Aqkhav Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq 400 ghaq-anr kur-awr narhaq ngae, Dovler-awq. Nawr ghaqler nya taef-a laer aernaeq-eu mae. Yeqhawrsaqpar aer-eu, Miqyaer gharduq khar ngaeqdan-eu yawqghaq navluf-anr narhaq doe jir maqlor laer aerngae, maqnar khaq doe jir-aq, tiq ghaq jawr-a siq. Tsawrhaq teughaq ngar khar narhaq ngae, yawqpov navluf yawmuiq muiq-aer tiqjawr-iq maqaer naeqlaf-a. Teumirnae, ngar aqyawf-anr yawr byae nya laer aer-eu mae. Yeqhawrsaqpar aer-eu, Nawr teulof-aer mr-eu maqtsaq-a. Aqyawf-anr khawf narhaq haw-awq tawr laer aer-awr, bi kurlaq-ir-awr narhaq ngae, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu khoerghaq aer-eu, Sanqpaq Miqyaer aer gar narhaq sher. Sanqpaq Miqyaer-aq, mq khoertav aqyawf-euq nuirmanq-anr nuirluf-awr, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq dawqtawvluf, aqyawf-euq dawqpae yawfluf-eu ngaq-anr mawrlar mir-a. Aqkhav Lafmov meuq-anr le-awr, aqcawq nae bisaef ni aqsurghaq ir-awr, aqyawf-anr maershuir shuir-ir nmr laer Sanqpaq Miqyaer aerngae, mqtav ghaqkhaer khoerdeuq tiq ghaq tirghaq tiq ghaq tiqjeq-aer aer-eu mae. Khoerngae, yawsanr tiqsanr maeqhu paw dovlar-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi le-awr, yawsanr khoerghaq aer-eu, Ngar ir-awr aqyawf-anr maershuir shuir ma laer aer gar, Sanqpaq Miqyaer narhaq-eu, Nawr aqjox-aer shuir-ir-eu laer ghae te laer narhaq ngae, Aqkhav Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu khoer 400 ghaq-euq dawq-anr janni, khoer 400 ghaq-anr shuir-ir ma laer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer ghae, Ir-awr, shuir khaw-ir-awq. Shuirtawv nya-eu bawle laer aer-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu khoerghaq aer-eu, Heu-aq, aqjox-aer pyeuf dzeur yaf-euq garkawv mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu khoer 400 ghaq nawq-anr jaqmyawf myawf ni Sanqpaq Miqyaer nae janrnaeq ghaq taq-euq mae. Luq-ir ser-ir-eu jeq nawq-euq khoertav keuvle taef-a laer, Sanqpaq Miqyaer nae aercaev ghaq taq-euq mae laer aernaeq-eu mae. Nawr guirdeuv ler nar, yawdaef-aer maqpar yaghof dovle-a. Taq deuvler laer aernaeq-eu mae. Aqkhav aer-eu, Ngar aer-eu maqngeur-a laq? Tiqjawr-iq yawmuiq muiq-aer maqaer-a. Tsawrhaq teughaq laer aer-euq mae. Aqkhav aer-eu, Ngar aer-eu maqngeur-a laq? Tiqjawr-iq yawmuiq muiq-aer maqaer-a. Tsawrhaq teughaq laer aer-eu mae. Sanqpaq Aqkhav khoerghaq-euq dawq-anr maqjan ni, 400 ghaq khoerdeuq nae aer-euq dawq-anr jan-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu khoerghaq aer-eu, Nawr yawdaef-aer ghofkeuv le nya-euq nar, Miqyaer ngaq-anr ghoe-awr aqyawf-euq gharduq bi ngaeqdan laf-eu maqngeur-a laer aer-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan khoerghaq aer gar maqjan-aer, tsawrhaq heughaq ngar ghofkeuv le ngae keuvni paqkuv-anr bi ur tawq laer aer-awr, dawv-anr yaf-awr, khoer 400 ghaq-euq dawq-anr jan-awr, Yurdav sanqpaq Yeqhawrsaqpar naeq-aer gm-awr, Girlav mirkhanq-anr jav-eu Lafmov meuq-anr guirdeuv le-euq mae. Yawsanr khoerghaq nae Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu khoer 400 ghaq-anr maershuir shuirtawv-awr deuvler-awq laer tiqjeq-iq maqtsaq larni deuvghaq-awr ghofdov le nya nga laer bi aernaeq-awr deuvler ngae, Surliv guirmaf nae Aqkhav-anr kavmyaq nae beuvtsov ghae-awr, siq ardzaeq-aer yoer-eu mirnae, Aqkhav shir-awr yawshir-aer Saqmaqliv meuq-anr tawqkhof lef-eu mae. Aqkhav-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu khoerghaq nae aer-euq gar maqjan ni, yawsanr khoersanr nae maershuir bishuir tawv-euq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu khoer 400 ghaq-euq dawq-anr jan-awr deuvler-euq baqdanae, aqyawf zir yajir-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof 78 yawnyir 49, 78 yawnyir 49 lafkhoer-eu, savshir khaer-anr lef-eu lof-aer, aqyawfmaf khoertav aqyawf-euq nuipaer saevdav naeq-awr biguq jaqler-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 13, 16, yawhuiq 16 yawnyir 13, 16 lafkhoer aer-eu, yawsanr teudeuq yawsanr yawhaiq-eu lafkhoer nae dovle-euq mae. Khaqpaq-anr dur-eu maqshawr-eu yawsanr smq sanr dovle-eu gar ngar yamawr-euq ma laer Yorhaq aer-eu mae. Yawsanr khoerdeuq-aq, byavyanq khoermawr-euq khaqmae, jeqzaq yawhaiq khoermawr-euq khaqmae, maqngeur-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-euq khaqmae-anr nae dovle-euq mae. Yawsanr khoerdeuq-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq janrmaeq-eu naef khoerdeuq-euq yawsanr pyeuf-eu mae. Baoq huiq-eu Miqyaer-euq arnan-anr guirdeuv-eu gharduq, mirtsaq khoertav kharjawr-eu sanqpaq deuq kurjoer-eu laer, yawsanr khoer smq sanr ir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, yawmuiq-aer narhaq-awq. Smrkhoeq tanrjoe oe-eu lof-aer ngar oe ma. Nermyawvni maqya can-aer, aqcawq maeqshi maqya shafdawr ni, yawbeur beur laer daef-awr, maeqtsoeq yawmuiq-aer dm ghoeq-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae laer aer-eu mae. Yawsanr khoerdeuq dov-ir-awr, mirkhanq-euq sanqpaq deuq-anr Heqbyaer dawq Aqmaqgeqdoq laer kur-eu tsanr-anr sheuquiq taq laf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, naef Saqdaq jaqmyawf myawf-eu yawsanr mae. Pawrluv aer-eu, ngamaf maershuir shuir-eu jeq hawr-eu Miqyaer-euq dawqkawq-anr yurpyawv-eu jeq maqjan. Yawtsaq yawdawr jeq byacaevni maeq-awr, aqcawq ngamaf-anr jancoerni, ngamaf Miqyaer-euq maeqshi byacaevni daef-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq-aq, naef Saqdaq maershuir shuir-awr murjur jur-eu yawsanr mae. Sanqpaq Yeqsur ircuf shawr-awr dovlar ngae, yawsanr Miqyaer nae aqyawf-anr bawrtsanq-anr sheuqghae-awr, tiqjeq maqdzaq maqdawr-aer jawr-eu 40 nan byanlar ngae, naef Saqdaq lar-awr Yeqsur-anr maershuir shuir-awr murjur jurlar-euq mae. Aqyawf aer-eu, Nawr Miqyaer-euq zaqyo maqngeur lor. Aqjeq ghae-eu khawqmaeq janqjanq-aer jawr te. Khaqlo teudeuq-anr kaqmur bipyeuf lar-awr dzaq-awq tawr laer aer gar, nawr nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr murjur taqjur. Aqyawf-anr taef-aer uqduq yatanq-awr, aqyawf-euq gar-anr taef-aer yamr mae laer aernaeq-awr, aqyawf jawrgar nae bicaevdov ghae-euq mae. Yeqsur naef Saqdaq-anr aernaeq-eu, Tsaq duidui mae. Yeqsur naef Saqdaq-anr aernaeq-eu, Tsaq duidui mae. Yeqsur khawr-eu Miqyaer-aq, aqyawf-euq Miqyaer mae. Miqyaer aqyawf-anr bae-awr, mqtav ghaqkhaer tiqdeuq-anr bisheuqghae-eu aqyuif tiq ghaq bigeuf-eu mae. Aerkhawf, aqyawf huiqmawf manrmawf-euq nuima anrlar-awr, Miqyaer-anr muir-eu mirnae, Miqyaer nae mq khoertav nae bi taedov lef-awr, mirtsaq khoertav gakeuv lef-awr, khaqyeu naef yawsanr deuq pyeufle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq naef Saqdaq khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu yawsanr mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq tiqpav na deuq naef-euq maeqnan caw tae-awr, aqyawf lof-aer durni daef-eu mr-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Teumirnae, Yeqsur tsawrhaq khoerdeuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf khawf, aqyawf maeqnan caw tae mawf-eu nuima anr-eu nga. Nawmaf-euq aqda-aq, naef Saqdaq mae. Naef Saqdaq ardanq bae ngae nae aqcawq-anr saef-eu ghaq pyeuf-awr, yawtsaq yawdawr paw tiqpawf-iq maqpyawq-a. Aqyawf-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr tiqpawf-iq maqanr-a. Aqyawf jaqmyawf myawf-eu khoer-aq, khoerlof-aer mr-eu laer sheuqle-euq mirnae mae. Teumirnae, naef Saqdaq jaqmyawf kharmyawf-eu deuq-euq aqda yawdzanr ghaq pyeuf-eu mae. Smrkhoeq tanrjoe oe-eu-aq, lavmuiq-eu laer oe-eu maqngeur-a. Khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer oe-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, lavcawv-eu laer oe-euq maqngeur. Lavmuiq-eu laer oe-euq ma. Nawmaf-euq saflar yadaef ni oe-euq ma. Nawmaf daef-eu saflar tiqbyan tiqlof yanya ni oe-euq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui daef-eu saflar maqya coq-ir ni yanr-awr, yawbeur beur laer daef-awq. Yawyor yor laer hawtsov taq-awq. Aqdui-anr muir-eu naef Saqdaq aqdui-anr kawfsaeq dzaq-eu laer joeqjoeq-aer can-eu aqlaf jaqshir lof-aer, aqdui-anr sanrluf mae. Naqbawr khar tsof-eu deuq narhaq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjeq tiqjeq naef Saqdaq lavbanq lar lavcoeq lar-eu yawsanr mae. Lavbanq lavlanr-awr, lavpyav lavsav-awr, lavsaq lavyanq-awr, nuima bicawv-awr, tiq ghaq tirghaq bimuir bicae dzaq-awr, bisaef-awr, bishir ni taef-aer pyawq-eu mae. Naef-euq nuikhanr-aq, teulof-aer taefmae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 7, yawhuiq 12 yawnyir 7 lafkhoer Pawrluv aer-eu, Ngar yawsanr lafkhoer panmaeq naeqlaf-eu ghawqmya jeq-anr yamawr-euq baqdanae, ngar nuima maqya huiq maqya manrni, ngaq-euq shiqshaq jir-euq ghawrmawr-anr darcae cawv-anr naeqlaf-eu mae. Heulof-aer pyeuflar-eu heu-aq, ngar nuima maqya huiq maqya manrni, naef Saqdaq-euq ghaqkhaer nae ngaq-anr khaeqnaeq khavnaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Ngamaf nawmaf jawrgar ghoflar mawf-eu laer ghawqmya pov laejae khawf, naef Saqdaq lavcoeq-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaef jeq tiqjeq, naef Saqdaq puiqjeq jeq-eu lof-aer tsawrhaqzaq-anr jeq-eu mae. Lurkaf yawhuiq 22 yawnyir 31, yawhuiq 22 yawnyir 31-anr hawsher, Yeqsur Sirmoq Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Sirmoq-or, Sirmoq-or, caer-anr puiqjeq nae jeq-eu lof-aer, naef Saqdaq nawmaf-anr jeq-eu laer sharya taq mae. Aerkhawf, nawr jan-eu jeq maqya cawv-ir ni, ngar nawq-euq gharduq guiqlanq shar-eu ma. Nawr noeqpov-awr ghoflar ngae, nawq-euq cawq zaqlanr deuq-anr khawf ghaq bif-awq laer aernaeq-eu mae. Beqtuvluv-aq, aqcawq Yeqsur-anr nyaef ngae mir, aqcawq aqyawf-anr khawf nyaeflar gar guv-awr, ngar tsawrhaq teughaq-anr maqsiq laer uqcif khoermir smq pov keuvni aer-euq mae. Aqyawf smq pov aerghaq ngae, Yeqsur nae aqyawf-anr aernaeq-eu dawq-anr noeqdov lar-awr, ngoer saef-euq mae. Aerkhawf, Beqtuvluv-aq, noeqpov noeqpar-awr Yeqsur-euq gar aqyawf-euq tiqyir mrmr-aer yijir-euq mae. Aqyawf khawf, naef Saqdaq lavcoeq lar gar maqya guv-a. Mirtsaq heu li-ir ngae keuvni lavcoeq luf mae. Aqdui khawf, naef Saqdaq lavcoeq lar gar maqya guv-a. Mirtsaq heu li-ir ngae keuvni lavcoeq luf mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-or, yirjir ngae keuvni nuijan if-awq de. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawr nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv, nawq-euq sarjax-anr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer nawq-anr jaceuq